rombongan geser masuk duluan yuk. Diprioritaskan yuk. Rombongan ondel monggo masuk. Geser masuk. Bos, kita rupiah bro, Bos? Hah? Aku anak sekolah loh. Anak sekolah gak bayar. Anak sekolah gak bayar? Iya. Oke. Nah sini bro umumnya. 3.000 jadi krungu. Nah, kali ini saya akan mencoba menaiki
tarifnya berapa, Mas? Hah? Aku anak sekolah loh. Anak sekolah gak bayar. Anak sekolah gak bayar. Iya. Oke. Nah, sini berapa umumnya? 3.000 jadi krungu. Hah? Kita coba mewawancarai tukang perahunya, Bro. Mas.